Mayafro chung tin jotono saimano Tripura jowo Tripura hastewo dino kabangma rep ngui thangka kaisaya kneya kabangma rep noro don khanajak already je telemura wo je khoroksa 17 bosor Tripura jung je khoroksa gang rep mani abun tui chung tinor kisam mati mochung laikha tero chin loge chini kabangma chhatro da jubok rok tongo chung bele kha khamlaijak opono tui so chini request chin appeal opono chini honorable CM deputy CM honorable MP tai chini especially the Tiprasa 20 jon MLA Thangnai ang jotono koinai please naro phat khayei je romjana chungjon khobor manjak tai khorni romjaye ko tai 3 jon da 4 jon romjak hene chung khobor manjak amor ono sudu jelo simitlangai arangka maisari tongkang lak chung amsoi chung tini bo chung police bong rom ka tikang bela hamaya puru Tripura police jongno roma bagai haipano romoi tlang khajelo amsuk bai thesang lak chung bong sasti nayo je rep khajana je victim chung bin bai chung justice nayo chung jeske phano na je Tripura hasten bare rogo je fro rep ongo je rapist rongno kabama sasti rejago pheba chin Tripura jongno ko 2 din 3 din ni pore a je rapist rok a je rep khani rok hai jogoi thangbayu a bagai Tripura jowo kabama rep phano abo tai tamnong tam chanai abo stopping ya. So I request kayo agiba kabang rep ng nor nugo kiya ba a je rapist rong ni kuno sasting yan bagi je rep khani ron bakhaw kirima habia abagai bar repeat khare pung tongo so ang jotono ko ne je taw rep khainai o je gang rep khaina je manjanai rong no jeske phano phasi marnai chung phasi dabi khayo chung tinor kabang jubok kabang chhatro tongchin logibo tobo chung corona covid 19 ni bagi chung tini kotor gathering khailia chung social distance narmo bisingo chung tini oro kaisa mumadi musung mani ka panda khailega taw ni maka chung kha khamtui Tripura basi jotono kha khamjak o news Tripura sim bathakliya national media ro pai kazan ro nugui tongo so haino hai request khayo je